Yes, kanonye mbifurize umugoroba mwiza, umugoroba umugisha, kuri yo twumva amasaha ya nimugoroba, umugoroba umugisha, kuri yo twumva amasaha mu gitondo, biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi ku mugoroba ku itariki zigera kuri 12 z'ukwa gatatu 2025. Birumvikana rero tuba tugarutse mu cyitwa amakuru, tuba tugarutse mu cyitwa imiripuko. Nababwiye nti gatanu kuri kagenzi kako ndaza kugumya amakurikiranire ikijyanye n'amakuru akomeje kugenda aturuka mu gihugu cy'abaturanyi n'igihugu cy'u Burundi by'umwihariko. Ndaza kugoma ibi bintu mbibakurikiranire byangwa n'ibintu nabasezeranyije kuva mu masaha mu gitondo nyuma y'ibitero biremere byasubizweho n'ingabo z'abarundi ahitwa za Cibitoke. Ibi nabibabwiye ngira ngo mu masaha y'igitondo murabyibuka, ndababwira nti ikintu kijyanye n'amakuru muze kugoma mu kimbaze kuko no muri perezidanse turaza kwinjirayo nibiba ngombwa kuko naho tuhafite icyitwa drone, asigaye tubahe icyitwa makuru. Ubwo rero abantu bari muri Korine mu Jejuno, abantu bari ahitwa Kinazi, abari ahitwa za Kinigi, abantu bari ahitwa muri Korine Munanira, abantu bari Gitega, abantu bari za Cibitoke, abantu bari rwose hariya za Gasirwa, abantu bari rwose mu bice bitandukanye bya za Ruyigi, abantu bari mu bice bigiye bitandukanye Bujumbura, turabasuje cyane tubikuye ku mutima kuko birumvikana ni ubutumwa cyangwa se amakuru adasanzwe tuba tubazane muri ano masaha y'umugoroba. Biraza gusaba gutega amatwi rero kugira ngo ibi bintu nimba ukeneye kubyumva ubyumve neza cyane. Tujya gusimbukira by'umwihariko i Bujumbura turebera hamwe imwe mu nama rukokoma, ikaba ari inama yabaye nta tangazamakuru ryemewe, ikaba ari inama idasanzwe yateranije uwitwa General Neva ndetse n'abarimo ba Prime Niyongabo. Ikaba ari inama rero yari irimo abayobozi bagiye batandukanye banakomakomeye mu ngabo z'u Burundi. Ni inama yize ku kintu gikomeye kandi giteye ubwoba. Ese ni igiki, bimeze bite? Turaje tubyinjiremo gatanu kuri kagenzi kako. Turaza gusimbukira ahitwa Cibitoke. Mu kanya gato gashize drone zanjye zimaze kuma amakuru zimbwira ko ahantu bita Cibitoke uretse kuba hatangiye kugenda hongerwa ingabo ku rwego rwo hejuru, barimo baranagira gutya ikijyanye n'imbunda zemereye batangiye kuzigishwa. N'imbunda zirimo imbunda zo mu bwoko bwa BM21, izitwa BM12 ndetse n'andi ma BM agiye atandukanye batangiye kugenda bazigishwa. Ese bimeze bite, byifashe bite? Turaje tubabwire. Turaza gusimbukira by'umwihariko ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Twamaze kwakira amakuru y'uko iri joro nihataba akantu iri joro ikibuga cy'indege cya Bujumbura kiraza kuguma kikajya mu kaga gakomeye. Ayo ni amakuru arimo angeraho mbabwira nti Red Tabara ati hari ibikoresho biri guturuka South Africa birimo birasukwa. Mbabwira nti ibintu bimeze nabi, ntago ndi njyenyine mu kiganiro. Umeze neza bwana Kalimba Aimable? Uraho neza bwana Moses. Ni amahoro? Ni amahoro. Gahunda ni yayindi, ikitwa umutekano mukeya mu gihugu cy'u Burundi wo ukomeje kugenda wiyongera. Ndabona wabukere nubwo batarimo barakubona. Oya, gahunda yo ni iyi ngiyi rwose, kugira ngo bazongere kumbona kuri kamera bizagorana. Yes, birumvikana rero tugiye kuba tugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye. Ubwo uraza kumfasha kugira ngo tuze kugenda twapudetinga abantu n'amakuru agiye atandukanye mu karere. Ubwo nuza kugira ayubona byose uraza kugenda umfasha mu buryo bwo kugira ngo twapudetinga abantu tubabwire uko byifashe muri ano masaha y'umugoroba. Oya, nta kibazo rwose. Inama rukokoma, inama karundura, inama idasanzwe yabaye, nawe ngira ngo iri bimwe mu bintu twakurikiranye turi kumwe. Ni inama irimo iriga ku kijyanye no kugoma kongera ingabo ku mupaka. Ngira ngo ibi ni ibintu twarebanaga turi kumwe. Ni inama yari yitabiriwe n'abarimo ba General Neva, abarimo ba Prime Niyongabo, abarimo ba Jean Baptiste, aba bagabo barimo ba Joseph. Ni inama idasanzwe yaberaga mu gihugu cy'u Burundi. Iyi nama nagira ngo bitewe n'uburyo wayibonye, uburyo ingabo ku mupaka zigiye kongerwa, uburyo igihugu cy'u Burundi kirimo kirategura imitegurire yacyo mu kijyanye no kurindira umutekano abaturage, ndagira ngo ugire icyo ubwira umuturage wo mu Burundi cyangwa se ushaka kumva amakuru y'ibiri kubera ku kibuga cy'imirwano hano mu gihugu cy'u Burundi. Umubwire se ni gute iyi nama
wayibonye ubundi muri make? Ni ukuvuga ngo kijyanye n'ino nama ni inama ririmo ingingo zigera kuri 3 cyangwa 2. Hari ingingo ya mbere, hari abasirikare boherejwe hariya mu gihugu cy'abaturanyi gikomeje kuberamo imirwano hagati y'uriya mutwe ndetse n'igisirikare cya leta ya kiriya gihugu cy'abaturanyi. Yego. Ingingo ya kabiri yari iyo kurebera hamwe buryo ki nibuza umupaka uhuza igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi ushobora kuba wafungurwa. Ahangaha ngira ngo ku munsi w'ejo mwabonye inkuru yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye bavuga yuko abatasi b'igihugu cy'u Rwanda n'abatasi b'igihugu cy'u Burundi bahuriye hano mu gihugu cy'u Burundi kureba buryo ki bashobora kurebera hamwe umutekano buryo ki waboneka hano mu karere k'iwacu, ariko cyane bibanda ku bibazo bikomeje kugaragara hagati y'igihugu cy'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda. Ariko impamvu ikomeye cyane hoherejwe abatasi b'igihugu cy'u Rwanda nuko FDLR nyinshi cyane yavuye hariya mu gihugu cya Kongo yoherejwe mu gihugu cy'u Burundi. Yego. Hakarebwa rero buryo ki FDLR ishobora kuba yakurwa hano mu gihugu cy'u Burundi, cyangwa aba FDLR bari mu gihugu cy'u Burundi bakaba batangwa bagaherwa igihugu cy'u Rwanda, nubwo Kisekedi Shirombo yavuze yuko ashobora kuba yatanga amafaranga menshi cyane bakazajya bafashirwa hariya mu gihugu cy'u Burundi, ariko Kisekedi akinangira ngo miliyoni zigera kuri 400 yemeza amadolari ngo nta n'ikuta cyangwa igiceri cy'100 yagize atanga. Iyindi ngingo rero ni umutekano mukeya, Red Tabara, UPR, FRB n'indi mitwe itandukanye igiye kugaba ibitero bikomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Yes, birumvikana rero ibyo nibyo barimo bigaho bareba ese iyi mitwe ni gute turi buyikumire kugira ngo umutekano ugomye usugire mu gihugu cy'u Burundi. Ibyo byarimo byigwaho. Ikindi kintu barimo bigaho nicyo umuvandimwe afite avuze ku kijyanye n'umutekano muke urimo ugaragara hagati y'u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi, nyamara byari ibihugu by'ibishuti, byari ibihugu bimeze nk'impanga, uburyo ibi bintu bashobora kwicara bakabicoca ibintu bikagenda neza. Ikindi kintu barimo bigaho ni mu buryo bwo kugira ngo umurundi wese ahari hose yongera kugira ijambo ndetse ikijyanye n'umutekano wongera kuboneka. Ubwo rero iyi ni inama yarangiye n'ubundi impande zombi zitabyumvikanyeho, bamwe bavuga ati ibi birakorwa, abandi reka twaba dusuzuguwe, ubona ko ibintu bitoroshye by'umwihariko mu gihugu cy'abaturanyi. Andi makuru rero arimo agenda atugeraho nuko isa n'isa nyuma y'iyi nama idasanzwe n'ubundi turi bubone ibitero bikomeje kuba mu gihugu cy'u Burundi, turi bubone habaho kwatakwa hagati ku mpande zombi, turi bubone ibintu bikomeje kugenda bizamba. Ku kibuga cy'indege cya Bujumbura rero ubu tuvugana umutekano udasanzwe wamaze kuba wongerwa, ibintu byamaze kuba bikomera, ndetse isaha ku isaha amakuru turimo turakira nuko dushobora kuza kubona ibintu bigomya guhindura isura. Dushobora kuza kubona ibintu bikomeza guhindura isura, bya bitero birimo biraba bya hato na hato bikomeje kuba, kubera ko igihugu cy'u Burundi na n'ubu ntabwo kikiri gushaka kuba cyagabanya ikintu kijyanye no kugira gutya kikohereza abasirikare mu gihugu cy'abaturanyi. Abasirikare barimo baragenda gutya bakongera bakanagaruka, banagaruka ugasanga ibintu bibaye ibibazo bikomeye cyane. Barimo baragenda bakagaruka batari muri ya shusho y'abasirikare b'Abarundi, ahubwo bakagaruka bari mu cyitwa Red Tabara. Ibintu ntabwo biri bworohe. Ubwo sinzi niba ni muri bo murabyumva, baragenda abagiye nibo bari bo bagaruka mu buhe buryo? Abagiye baricwa hakagaruka abandi, abagiye baricwa hakagaruka abandi. Urumva yuko icyo ari ikintu gikomeye kandi cyane. Andi makuru rero arimo atugeraho ubu tuvugana, b'abasirikare bari boherezwa hano Kibitoke, ngira ngo ibyo Bwana Karemba Aimable biri mu bimwe mu bintu twahoze tuganira. Amakuru arimo angeraho nuko ubu noneho barimo baratozwa gukoreshwa inkoho cyangwa se imbunda nini. Bayibonye yuko icyitwa imbunda nini noneho barimo barageragezwa kuzigishwa. Ariko rero hari ibintu bigoranye hano. Ako se nk'umwana bafata bakajya kwigisha imbunda iri mu bwoko bwa BM21, ni ikibazo gikomeye cyane, imyaka hafi 17. Buriya muri hariya muri no mitwe tubona iki gihugu cy'u Burundi gikoresha itandukanye. Harimo uyu mutwe cyane cyane bano bana batoya, no mutwe ushinzwe gufasha iki gisirikare cy'u Burundi bawita imbonerakure. Mu mbonerakure buriya hakozwe izanisha ku kigero ngo kingana na 45%. Yego. Hasangwamo
urubyiruko rw'abana batoya batujuje oya imyaka n'ubundi 18 urubyiruko n'abana bakiri bato nibo barwara batujuje imyaka 18. Ibi ngibi uyu Evariste Ndayishimiye akomeje kubikora kugira ngo arebe uburyo ki ashobora kuba yakongera imbaraga ndetse n'imyitozo ku ruhande rw'urubyiruko rwe, kugira ngo arebe uburyo ki nibuza yabona abantu bamufasha kugira gute guhangana n'umwanzi. uwo nta wundi ni Red Tabara, uwo nta wundi ni FRB, ni UPR. Muri igihugu cy'undi gifite n'imitwe myinshi rwose ni myinshi cyane ishaka gukuraho ubutegetsi bwa CNDD FDD. Bigaragara yuko ubutegetsi bwa CNDD FDD ushobora kuba bwakurwaho igihe kimwe cyangwa se ikindi, kandi biranagaragara. Ni nayo mpamvu imyitozo ubona yakajijwe, ni nayo mpamvu ubona yuko imbaraga deployment, ibikoresho ndetse n'abasirikare mu bice byinshi bitandukanye ziri kuvuza ubuhuha. Ni ikintu kirimo kiragenda kigaragarira buri wese. Ndabona ari benshi bantu bagiye banyandikira katureba. Ndabona ari benshi cyane, ariko ni ibintu turi bukomeze kugera tubakurikiranira, tukagenda updatinga tubabwira uko situation ihagaze. Bwana Karimba Aimable, ndumva twagushimira. Yego, urakoze cyane Bwana Moses. Yes, bakunzi ba Duniani TV rero murakoze cyane, reka namwe tubashimire.